Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Lower Tarapung Sarthe Terang arong amekar Buso Rongphar asopi Katu Rongpharpi arta ningkan 12 asopi Honghap Hongdo keso kacholong ajirding klui penlo. Buso Rongphar atum keduk ter ajoine ko-an aningkan pen lone keso lang thekthedetsi lapusi keso pachechak nangretlo. Lapen Buso Rongphar atum keduk ter ajok mesen keso kachelangji aphan akesung dokoklo. Athe hidi longle bi longhong chainong anta chepadoi laplo. Lapen kahelo se kachelangdamji aphan pe ja-e pen Dolamara van nangkoklo pusi ahem asor atum pen ningjepon. Lapen Lower Tarapung Sarthe Terang arong pen kevang gari motor anta kavedet ajok kesodet Katu Rongpharpi aphan ta pe pen charchongsi chepon nangkoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pabitra Rongpi atum nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. Lapen komane ning keme pen kanghon kangjinso pen Katu Rongpharpi keso kachelangji along nangcherap chetodunji aphan screen along ketokpon 6000116783 along nanglolote longpo chuningripon. Non pina an ning ko-an buyong te ningkan an buyong te? Ningkan 12. Ningkan 12. Sitame laso angbong non la ruling sorkar puno mane ke, kone hamphang asong atum puno tena kacherapdun chetodun dolo ma? Non kedamtang an ke chetheklonglelang avela. Ante non pen apara la pini pen, la non kejabom, council along kejabom, non Team Karbi Anglong atum aphan lapen non hamphang asong aphan nangli nangrap un tha pu chuningriji ma mante nangne puji. Kechiningriji ke ning hang, seta nangkepidunji nangpidunde ne labang neli pu thekthelo, chiningri abang ke chiningri ning hanglo. Kachiningri ingtunglo. Seta neli kedukdet kelakdet amatsi neli ke chiningri aniyom ta chininedetlo. Amatsi pu do-ikbom, thakbomsi pu choklembom chodambomlo. Te aphrang laso keso ahut laso angbong ke hospital pen ke ponlo ma? Hospital pon ke lake hospital ponlo, arju horlo, doctor atum aphan ta arjulo ke lake biji saline ahormu kali lake, malis jhari ahormu. Pu. Dawai pani ta kobira ta dawai nangji pulo ke nelitum kepi nangji kedam nangji aniyom chininedetsi non ako ning matha thulo kardom ahem dam te asap avarsar arnam arni pen avarsar longji mene. Memuji mene pusi neli kemathasi non pini ke kechipon. News report, Karbi Anglong Live.